Mas Bro, jangan lupa subscribe, beri terima kasih. Bermasalah dan ada beban juga. Belajar pusing tapi penting. Musik eksentrik tapi asik. Kita tuh life is never flat. Dan juga potongan-potongan tubuh manusia. Jadi potongan tubuh tidak ada yang kami memang fokus hanya mencari satu yang tugaskan adalah potongan tubuh. Jadi apa yang bisa kita cari kita ambil. Sepanjang jalan itu kita ambil. Karena waktu kita cuma 15 menit di dalam 30. Jadi secepat-cepatnya lah supaya bisa ngambil. Nah, waktu saya ngambil beberapa potongan tubuh itu di bawah itu udah bercampur semua. Begitu saya masukkan ke kantong, kemudian saya naik ke atas. Nah itulah ada begitu potongan tubuhnya karena tekanan dia keluar dari kantong. Nah baru terdengar suara-suara suara-suara aneh yang orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan.
suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Jadi ada suara-suara yang seperti dia menangis atau dia minta tolong. Itu yang menjadi salah satu misteri ketika waktu menolong korban di bawah air. Ada yang percaya, ada yang tidak. Waktu ketika saya ungkapan seperti itu juga teman-teman ada yang ngomong. Saya juga pernah mendengar suara di bawah air, suara minta tolong atau suara nangis. Saya tahunya itu karena ada rekamannya. Ketika di bawah nggak dengar suara apa-apa. Tapi karena rekamannya itu ada di kamera, waktu kamera saya pindahkan ke komputer itu baru muncul suara-suara seperti itu. Suaranya seperti apa? Ya tinggal persepsi orang aja. Apakah itu suara menangis? Suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Mana ketemu ya? Ketemu. Mana? Oh iya. Ayo. Oh ini kabelnya ya. Ayo. Benar, pesawat ini hancur. Oh iya. Ini pesawat. Oh iya benar ya ini. Nih. Maju lagi. Maju sana. Iya udah itu. Maju sebelah sana. Ini baju orang ini. Sini.